Parlamentu Nasionál rekomenda ba família Matebian Zizelma atu halo keixa ba Sentru Majistratura Judisiál liga ho desizaun juís sira ne'ebé liberta arguidu. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hato'o ida-ne'e relasiona ho dezentendimentu ne'ebé mosu iha fatin públiku husi família vítima, tanba la satisfás ho desizaun Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ne'ebé fó liberdade ba arguidu MSDC ba aktu ne'ebé nia komete hodi hamate Zizelma Maria Gonçalves iha loron 13 fulan Marsu iha Delta, kuaze tuku 8 kalan oras Timor-Leste. No parte família Matebian la simu desizaun tribunál ne'ebé fó liberdade ba arguidu. Nune'e konsege mosu konfrontu no halo barullu iha tribunál, ikus mai rezulta arguidu MSDC nia fetun ida hetan sofre kanek no baixa iha Ospitál Nasionál. Tanba ne'e membru Parlamentu Nasionál rekomenda ba família Matebian tenke halo karta keixa ba Konsellu Majistratura Judisiál hodi toma atensaun ba kazu refere. Sira ema, devér sira-nian atu deside ema nia destinu. Agora, se por un akontesimentu ida xoke tiha ema mate, depois tribunál fó liberdade hanesan ne'e, tanba dehan lei, por konsiénsia. Ne'e ha'u sente ne'e mós la justu. Tanba ne'e ita husu para atu, liuliu ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé sente vítima, halo karta keixa ba Konsellu Majistratura Judisiál. Hakarak nu'udar deputadu bolu atensaun ba Konsellu Majistratura Judisiál atu toma atensaun ba kazu-kazu sira-ne'e. I kazu sira-ne'e maka nia implikasaun ne'e ba problema sosiál. Entaun ikus mai ema la fiar ona tribunál, ema la fiar ona juís sira ne'ebé foti desizaun ida ke ita bele dehan la onestu. Atu katak iha rai ida-ne'e ema nia folin ne'e la, ema nia vida ne'e la vale. Loos ka lae? Tanba ida-ne'e dala ida tan ba ha'u-nia maluk sira, autór justisa, favór ida imi haree. Porque juís ne'e, além de deside tuir lei, sira iha prinsípiu ida ne'e deside tuir sira-nia konsiénsia morál. Ne'e sira responsabiliza ba Maromak. Loloos sira uza sentimentu ida-ne'e atu deside, para depois bele iha de keseimbangan entre ema ne'ebé lakon nia família, no mini ida be autór ne'e hetan netik sansaun ruma para depois satisfás vítima sira. Maibé la taka dalan, ha'u hakarak dehan la taka dalan mós tenke halo rekursu. Advogadu sira tenke halo rekursu. Iha ha'u-nia altura ba. Mak halo família Matebian ninia família, ninia aman sira, ninia maun-alin sira, família sira. Hakarak ko'alia katak iha mosu duni injustisa, sira ko'alia duni, tanba ne'e buat razaun sira ninia. I Konstituisaun mós fó dalan ba sira para kuandu justisa kuandu la fó desizaun ne'ebé mak loloos, tuir kronolojia ne'ebé mak iha, tuir buat ne'ebé akontese, sira daudaun hotu-hotu iha direitu para atu halo protesta ida-ne'e. Tanba ne'e mak nu'udar deputadu husu ba tribunál para fó desizaun loloos, i husu nafatin ba família vítima, alin feto ne'ebé mate, atu se bele kontinua keixa ba iha be Konsellu Judisiáriu nian, iha. Tanba iha ne'ebá maka hanesan hakim, kuandu ladún satisfás ho desizaun ne'ebé maka hanesan primeira instánsia fó, entaun bele fó halo rekursu ida, ou keixa fila fali ba Konsellu Ministru Justisa nian, Konsellu Ministru Justisa nian para bele fó desizaun. Entaun para sira hotu-hotu, doutór sira bele hotu-hotu hamutuk para bele hodi estuda didi'ak fila fali kazu ne'e, hodi foti fila fali, halo ponderamentu fila fali ba kazu ne'e, hodi halo fila fali desizaun sira. Ou karik juís ne'e maka hanesan juís ou advogadu sira ne'ebé maka hanesan servisu ba tuir regra. Ida-ne'e ha'u fiar katak esesaun dixiplina iha para tribunál sira. Tanba ne'e maka, nu'udar deputadu, reprezentante povu hotu, nafatin ba iha. Nia atu governante, nia atu sidadaun, atu sebenarnya ini bazeia lei. Agora dala ruma ema barak kestiona, oh, lei mak la iha ka, lei mak la forsa, la'ós problema sira-ne'e. Lei hotu-hotu iha. Agora problema maka ema sira be atu implementa lei ne'e, nia kapasidade atu interpreta, nia kapasidade, la'ós de'it kapasidade, mas nia integridade mós. ninia integridade boot, para atu asume katak knaar ida-ne'e kargu, responsabilidade ba Estadu, ba nasaun, ba povu. Ida-ne'e importante, tanba ne'e iha governu ita iha hanoin katak oinsá mak atu halo reformas ida boot iha setór justisa ne'e. Dala barak ema hanoin dehan katak reformas ida iha setór justisa, reforma ne'e ba de'it altera lei ruma ka. Lae, reforma ne'e inklui tenke transforma mentalidade. Mentalidade ne'e, Ha'u hanoin karik família sei iha dalan karik bele hatama rekursu, atu bele haree didi'ak ida-ne'e tanba ha'u sente Tribunál Primeira Instánsia karik la iha faktus kompletu, ha'u hanoin tenke haree didi'ak tiha lai. Maibé ha'u mós hakarak husu para atu ita hotu atu kuidadu para labele husik ema balu politiza kazu sira-ne'e atu labele sai hanesan justifikasaun ba hahalok balu ne'ebé governu foin daudaun hakarak justifika katak sistema justisa fraku. Entaun, sistema justisa presiza duni reforsu, maibé ita labele uza ida-ne'e para atu justifika atu hamate fali ita-nia sistema justisa. Ita tenke buka dalan ida ne'ebé mak ita bele reforsa para atu garante katak justisa ne'e sei la'o di'ak. Jadi, sistema justisa ne'e presiza reforma? Depende saida mak ita konsidera reforma. Ha'u hanoin ita-nia juízes sira, ita-nia prokuradór sira, no ita-nia sistema justisa kompletu presiza reforsu. Primeiru presiza orsamentu ne'ebé signifikativu, la'ós orsamentu ne'ebé la to'o para atu hetan rekursus ekipamentu no rekursus umanus sufisiente. Tenke iha mós formasaun barak tan, i tenke iha rekursus finanseiru ba formasaun ne'e mós. Mas ita labele hatete katak ita-nia sistema justisa la eziste, hanesan la eziste, ka zero loos, tanba durante 20 e tal anos ita hala'o hela. Agora, ba kazu espesífiku ida alin Zima nian, sin, ha'u konkorda katak ita tenke haree didi'ak fila fali, mas labele, parte seluk labele uza fali ida-ne'e hanesan justifikativa para atu kestiona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.